Ааспыт сылга баччаларга 24 тыа баһаара регистрацияламмыт буоллаҕына, быйыл билиҥҥитэ 13 бэлиэтэнэн турар. Ааспыт сайыҥҥа 16 баһаардаахтар этэ. Оны хүбэ биир сылы кытта кэмэйдээтэххэ бу үлэ хөпкө баран Аммалуугар хыпра кыра. Нэдиэлэ саҕаланыыта Саха Республикатын правительствотын председателин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Садовников Аммаҕа тиийэн үлэлээтэ. Сырыы кэмигэр улууска баһаары сэрэтии үлэлэрэ сөпкө ыытыллыбыттарын бэлиэтээтэ итиэннэ кэнники сылларга баһаардар ахсааннара аччаабыт, ол көрдөрүүлэрин түһэрбэттэригэр баҕа санаатын эттэ. Салгыы улуустаах корреспондеммыт сырдатар. Ойуур баһаардарыттан сэрэхтээх буолуу режима бүтүн республика үрдүнэн ыам ыйын 12 күнүттэн биллэриллибитэ. Онтон Амма улууһугар ыам ыйын 16 күнүттэн биллэриллэн турар. Бүгүҥҥү күн туругунан Амма улууһун территориятыгар ойуур баһаара бэлиэтэнэ илик. Бу Амма улууһа көрдөрүүтэ үчүгэй. Бу баһаарынай сезон саҕаланыаҕыттан биир да баһаара суох олорор оройуон. Сөпкө үлэни ыытаннар. Ааспыт сылга бу бириэмэҕэ Амма улууһугар түөрт баһаардаах этибит. Сыл уста ааспыт сайыҥҥа 16 баһаардаахтар этэ. Оны хүбэ биир сылы кытта кэмэйдээтэххэ бу үлэ хөпкө баран Амма улууһугар хыпра кыра, онуттан баҕа санаа диэн бу Амма дьоно-сэргэтэ, администрацията бу көтөхпүт көрдөрүүлэрин түһэрбэттэригэр. Кэтээн көрүүлэтэ күннэтэ спутник уонна көтөр аал көмөтүнэн ыытыллар. Маннык ньыма баһаары улаата илигинэ буларга, итиэннэ тутатына умулларарга төһүү күүс буолар. Маныаха нэһилиэнньэни баһаартан сэрэхтээх буолалларыгар туһуламмыт рейдэлэргэ ойуур хаһаайыстыбатын инспектордара тиһигин быспакка тахсаллар. Уопсайа сүрбэһэттэ рейдэ буолла. Онно бэйэбит рейдэбит 77 рейдалаахпыт. Бэлэмнэнии баһаарынай сезоҥҥа барыта этэҥҥэ ааспыта. Нэһилиэктэрбитин кытта барыларын кытта сложный план түһэрсэммит барыта бэлэм диэххэ сөп. Уонна быйылгаттан уларыйыы диэн туох буолла? АЗК диэн зона контроля диэн суох буолла. Сылын аайы дьыл бу кэмигэр Короленко хайатын тыатыгар рододендрон даурский тыллар. Кэрэ көстүүлээх Амма саакуратын көрөөрү бу сиргэ дьон тоҕуоруһа мустар. Бу да сырыыга дьон аҕыйаҕа суох буолан биэрдэ. Үр хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ маннык рейдалары оҥороллорун үрдээн биһириибин. Үчүгэй буолла бу профилактика ыыталлар эбит, бэрэбиэркэ уонна бу маннык памятка населению диэн үчүгэй баҕайы бу уоттан сэрэниигэ листовка тарҕаталлар эбит. Оттон нэһилиэнньэ маны барытын тутуһара эбитэ буоллар, наһаа үчүгэй буолуо этэ буолла. Это очень хорошее, хорошее мероприятие со стороны экологии, со стороны нас. То, что это надо делать такое с людьми, потому что люди многие не понимают. Потому что нашу красавицу Амгу надо беречь. Все-таки природа тут очень красивая у нас в Якутии, тем более в Амге. Поэтому я за то, чтобы нас контролировали. Надо. Онтон бу күннэргэ улуус үрдүнэн баһаардартан ордук сэрэхтээх буолуу режимэ биллэрилиннэ. Онон тыаҕа тахсыы бобуллан турар. Особый противопожарный режим биллэрилиннэ. Күммүт дьылбыт туруга мөһөрэхтэннэ. Куйаас күннэр тутуллар төрдүс үрдүк класстаах пожар баһаартан сэрэхтээх буолуу. Оттон тыа баһаарыгар кутталлаах класс билигин турар. Күннэргэ погодабыт сүүрбэттэн тахса градус күн аайы. Ол иһин дьон билигин дьон-сэргэ тыаҕа сылдьара бобуллар. Баһылык дьаһалынан һааска өттөөһүн бобуллубута. Оттон уопсайынан өттөөһүн бобуулаах. Ити өттүгэр эмиэ сэрэхтээх буоларга нэһилиэнньэттэн ыҥырыам этэ. Бу курдук Амма улууһугар ойуур баһаардарыттан сэрэтэр үлэ былааннаахтык барар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха сирэ күнтэн күн.